Nimbag na bigat ka English tata. Biglamag. Ito'y ka English na quite toy na naladla daw nga kuangay. Naladla daw nga makita niya apo nga init. Tapos iti malem na sapsapa mo't nga lumnek iti init na kastigarod banbantay ditoy. Bibigas na gito ubigan nga gisilan. Sikat ay nagkuait pirap. Sudo pa ka English tagluluto na gito ubing. Nagfags na Nagfags ti palibot. Iti kuha ka English iti ngay kuha. Iti ulap na baba. Fags. Good tingnan talaga iti tayo naglamni ace. Ating nga panahon pa kayo madipigani na lamisa toy. Sa papela nga di kabalyo dagyan nakawayo-wayon. Ay madidagay mga kwagaya makakasoy nagiti tartarakin ditoy. Nagjibaka kabalyo. Nagiti gulgulay da. Nakwa. Sublintam da matoy pagidak dagiti ko Ito gulgulay. Ikakit dagiti ni damati. Ano nang klase nga monocrop? Chinese chicken dito. Nyoras ka nga nag-reeg. Singkon. So to para luto dagiti ka. Lamag. Asa na po ko nabit pa iti nga nag 24 hours iti serbisyo iti kuryente. So nga namayaten ti ko lalo na dagiti dati kwarta na. Nagmayat nga gumatang dito ita nalambis ti panawan tapos ado pa iti matalon. Hindi giti prutas ti ado ditoy ka English. Ado ti mga prutas dagani ti bunga na ti citrus ditoy. Pero saan pa yung nga naloob? Dagiti abukado dati bunga na iti gulgulay nagtataba ti gulay dori saan mo nga abunwanen saan nga kuan dagiti ati adjubantay saan po nga makitan ito na nabalkot iti pags iti ulap ka English treasure pa lang ti kaduan nga gamgamitin dito madi nga ijay ayan may jibaba harvester maminan. Tapos iti ka English ka ko madiping season gamin iti durian ko. Magbungbunga mo tin iti prutas nga durianan. Kaso lang madiping ako tatna pinagluluom nga Hindi kasabit. Dagito bubing ito ka English. Nagagagat mading kaslidyaan mo Yung magkumkumpara ako hindi makikita ko malaing. Bagis pila ka perap? Ito pa. Bagis pila am? Yung foundation ko. Shout out gayam kini Giros. Kapoy lang agwalis kamot dita balayaw. Kape. May tagkapitikas to Dalamis. Sa atin tikong kunada nga marang ka English niya. Marang. Ito pilang ti prutas nga dati bunga na dito enda. Selatan baka nga ata na Dito lang ata. Manungal daw bago yakar akar dalaan. Kasi dagiti sa tarakan dito nuwang baka.
kabayo. Awan nga iti kwa, kumbaga awan ti agtatakaw iti tartarakan. Adyan laang nududtuma ka na dati mang lukong di da mga lana ta kabayo no nakawayway di tahabi dalan sa kayanda magtakakanton ta di bangir nga barangay to aji kabayo mon pinagsakayanda lang gayam. San pe une ating waka English na fags nga yapaw. Pinagito yung taltalon da sa hagdang palayan. Nga ato titambak na. Mudug tayo. Okay. Met nagdigos dito oy. Kada ti kuagamen iti portion dito nga kuangay. Adalam. Digos tayo to palubos dito oy. Karyanda. Slajig English ni. Nagdigdigos di gini. Ito ti number 1 mga kwa dito eh. Hayop da. Ta kwa ngay. Nya tawag natan. Isutag bunbunag. Iti mga produkto ti aglalo na dita nga ato ti bantay. Aji mais ngay. Iulog da ti ibaba. So ata ti aghawhawling ako na da. Ihawhawling da ata nga. Kwa hayop kabayo. Subli tayo jablayan. At umuti may sapi nga produkto da dito dagiti kape. Mais. Irek. Batit pa lang pero nagadubunganan. Kasi ti kamayat gamin iti kuana ka iti timpo na dito eh. Nalami iskin mayat ti dagana. Hitik-hitik na talaga iti bunga na. Citrus ka English na. Babatit pa gamen. Babatit pa ilaang. Balin siguro natin. Naluman. Hindi may sakit ka English na. Ini durian ang pibunga naman. Budubungan natin citrus da. Damdaman man naglibot-libot naman ng damdaman. Hanggang itila ka na yun.